Kāti, tērā ētahi taonga tino whakamīharo te horahia atu rā hei mātakitaki mā te marea mō ngā marama e whā e tū mai nei. Nō te kohinga taonga a Tā George Grey ngā taonga nei, ā, kāre he utu ki te tangata ki te tirotiro i ngā taonga nei ka takoto ki te whare pukapuka o te pokapū o Tāmaki Makaurau. Kei a Kereama Wright ngā whakamārama. Ko ngā whakarākeitanga whakamutunga i mua i te rewanga o tētahi whakaaturanga E mau ana i ētahi o ngā tuhinga tawhito a Ngāi Māori. Ki te karangahia ana, kūmea ana ngā uri hakatupuranga ki, kia hakamaha ana, kia āhurungia ana wēnei taonga e noho mokemokea ana. Ko Mana Tunga te ingoa o te whakaaturanga nei, he kohinga taonga ētahi nā Kawana Tā Hori Kerei, te Pirimia o mua o Aotearoa, neke atu i te 150 tau te pakeke. Kia waiho hanga atu hei wāhi, hei pātaka o wēnei kai a te rangatira. He tuhinga rātaka, he reta, he mahere hoki o te pā o Kawiti, nō tērā rautau ētahi o ngā kitenga. I waenga i ngā tini taonga, ko tēnei reta nā te Kīngi Māori tuarua, nā Kīngi Tāwhiao, me tēnei pikitia i tāngia i te tau 1818. Tētahi o ngā tauira o te pikitia tuatahi i tāngia ana i te wā e haere ana ki Ingarihi. Ahakoa ngā whakahē a ētahi i whakateiteihia a Kerei e ngā rangatira Māori o tērā rautau, nāna rātou i akiaki kia tuhia wā rātou tikanga, wā rātou kōrero, me wā rātou wheako hoki. Pēnā ki a Tāwhiao mā, a Kingi Tāwhio, ā, me wērā atu o ua haumene, a Te Rauparaha hoki. 120 hoki ngā whakaahua o ētahi tūpuna kāore anō kia whakaingoatia ka whakaatuhia i runga i te tūmanako ka kitea rātou e ā rātou uri. Kereama Wright, Te Karere.